Chu hi drugs a igel lou ham kati e na ken. Ingol thei lou pau hi ajeh um ahi e, ti chu iheu hitin. Hiche ipi jeh a ikingol thei lou ham iti ahile, alah a khu ipi ham, phatseh a, phat phat a ducha jing theina dinga min na poison tabang alha ahi. Hiche jeh a khu min phatseh a hi aneh neh jing, kangol thei poi, kangol thei poi tiu hi. Hiu janga mi khat kang kang a isut le apet pet a thi lou pi na. Ahi ti khun phatseh in kang kang ti kisun sun jing hala, oi pu ho bang hi kisun chan deh hala la jo jo le thi tho tho di chu na. Chutabang a chu meithal in khat, mi khat gangchal in kikap le apet pet na thi di. Chutabang chu hi, eihon imacha igel lou thil neo neo ho, beri khaini ho hi ithi tho tho na ding u ahi vanga, nikho khat le meidil eipuilut tho tho ding u ahi na. Pathen gam chu thenna tilou a lut, koimacha amu lou di kiti ahin. Eihon imacha igel lou ho hi sangtah Pathen mitvet a dinga chonsetna sangpen ahi ti jong hi manmo tah hijongleng kadeisahna le kapohnatna jal a kahin sei intin. Tuhin ahoulim nom, kipa thusei nom ilah uva um kha am? Hung ding in lang, phat chomcha hijongle Pathen lun in houlimna hin neipeh le kipah um te, hoitah in lunglut tah in ngai u te na. In kan thangvah e. Chule anina hitobanga mun le jang hin tohdoh haosapi, haosate chunga kipa thu kan sei in, amahon hitobang mun le jang ahin tohdohna chung uva, tahsa le lhagao va khantouna machalna sangtah a kimu jing jang, haosa ho chunga jong kipa thu kan phong in, chule adeh a advisor ho ahin, chule camp pal ho ahin, chule adang dang ho jong tuna hichan geiya kikhop thei nau hi, nangho lung ngaitona, ahilou lhagao mangthai ho huhdohna matdohna dinga, na phat man tamtah, sum le pai tamtah nahin tohdoh uva, tuna keiho jong hiche lai hi kipa thu phong thei le, ahilou le panpina thum thei a neikoi ho jal in jong na chung uva, advisor ho chunga kipa thu kan phong in, chule lhagao le tahsa a tuna, tu chunga palai a hung pang speaker teni ho hin, artist ho hin, amaho jouse jong tuni chan geiya damna hin khoipeh uvin, kimang khom a Pathen thu le la chanvo inei khom thei jal uvin jong amaho chunga kipa thu kan phong in ahi. Chule abana kei hile, ta mission nan sei ma bang chu, lungset um a, lungset umlou tah kahi, ijeh inem itile, thil dang dang ho chu la kabol thei nai, kiphatsena hilouvin. Ahile, kakipana tah khat chu, tu chu hiche keima hi kakipana chu Bible chang hi atamjo hi kahetsa, katheisa, kaneo laiya kiti mai le, jut keima chu, keini chai sangin chang hitan. Hichu hi best kabolna pen ahi. Chule amaho dinga bedsheet um kasan ti ding ham, action phat le kabol thei lou hi, kamasang hi, hiche lai jong hi kaha mu chin thei lou tai na. Kei a kona lam khat lam ni a kona kamu thei lou tan. Hia chu anehna, tuidonna lam chu jouse kagenthei mama hijongle, eihetpi tuna lamkai ho le mipi ho chunga jong kipa thu kan phong in. Chule abana kan sei nom chu mipi ho dinga, hinge, neh le chah hi, thinlouna hi, kei hi, kathilbol dan hi, hoitah in kareng hi kipe le, CO kakai ding hitan. Churachandpur a pat a, Sachih langa khu transfer a kachena khu, CO noiya major jong kakai thei tan. Ahivangin chuho chu imacha hipoi. Hijongle tunia naote ho ahilou le, kiti le kisei khel intin. Aho lai lai amit hah chang sese hi kigel uvin last chance. Ipi ham tile, kou nona chan teitei lou nikhat nile, kei banga mitcho nung alvai nunga nan kou louna ding uvin tunin kigel uvin lang. Chule, nane be nadon be kati poi. In lang nale lhun teng ule, alei laiya, ahilou le, amun laitah, jumun laitah, samun laitah, number 4, akijuhna mun laitah, alei laitah, nangol doh hi, hichu ngol doh hi. Ka un eihil a tuna hi, amaho jal a sunga kahung ding thei hi. Hia chu thil ho nane be nadon be kati poi, khaini raya ma jouse hi, alei laiya amna, khaini kihondohna laitah, nangol doh hi. Hichu Pathen le mihem dei ahi ti chu, neocha, no, background a chu keima experience a, thil kahin le, kachungchang hi hoitah in heu le chun, khulanga kithang jen jen ahi. Hia chu ipi le, nangol doh le, alei laiya nangol ding u, aumna laitah, khaini umna laitah, ahilou, athil umna laitah, nangol doh jou le hichu, tuna kei banga hi sunga hi, mi hila napan doh ahi ti chu keima hinkho chomcha a kona, hiche neocha khat mipi ho background a chu kahin sei intin, mihem hijeh a kasei khel kasei val man le, Pathen in eingaidam thei uvin, tuna kikhom lamkai ho jousen neingaidam in ti chu hichang chu, kipana thu kahin sei intin, chule iham ta, makitna, makhoa hitobang hi thilpha nahin gon u le, lungset tah, advisor ho koma kathu, kataona nom chu, keiho lang Sachih area jong khu, neihin hetsah uvin ti chu, last request kahin bol e, kakipah e. Ka beng u te. Ban teng le ipi dinga eiho i lam phat u le ama lam ji lou ham tia lungdong jong tampi um diu hin, ahin kisei chin tan, ama a kona i phatchompiu chu ipi ham tia le phat hoi, phat pha i nei lai u. Ti bukim sela i mit ha thei lai a jong hi, ipi ham, Pathen na ha toh a toh ding, Bible jong ha sim a sim ding, i mu thei thilpha lampi a, i tahsa bukim lai hi manchah ding ahi ti chu i he tauvin a. Male thenna hinkho mang u hitin, nupi khat hin khaini angol intin, camp a hi angol intin, ajeh chu taona aman chu, Pathen khaini kangol tan, ahivangin khaini hi duchat theina hi keiya konin lamang hih in, umsah sah jingin ati chu. Ipi jeh a isei ham tia ahile, hiche chu aumsah chana chu ama jong athoh hat cheh cheh ding a, khaini chu aneh kit ding hilouvin, aduchat chana chu akihambolna pa chu asan theina dinga chu na, ni duchat sa, kaduchatna hi lamang hih in, um chu um jing ding, ahivanga aum phat phat le chun, eiho lah le thilse chu umlouna aneilou ahi na. Hijeh chun aumna mun laitah a jong chu ikitem jou diu, iduchat pettah a jong ikitem jou diu pa hi aseina hijeh chun eiho jouse jong, hahsa lheh jongle thina hinkho manga, hinkho mang cheh dingin, tulai hi gal le tulai hin itia mi athi jong kihe talou ahi na, itia ithi jong kihe talou ahi. Kathi kon phat le kisem thah inge ti ho chun, tun thil le chun nathi kon ita chu la na, nakisem thah man talou ding chu tabang chun, phat seh a hi ready sa hi, hinkho mang jing dingin, Christian khat ihina uva deisahna jal a ikitep u hintin, adang seinom um am le Jacob House. House khat a mi khat khat beh hung ding tang uva. House min beh. Onesma, hun ho na um vam? Umlou na. Aum e Jacob langa khat. Ama konin na ngai kit u te le. Camper a, ka peng camper ka pankhompi ho jouse chunga kipa thu kahin seijin. Hiche lai kahung kigotna a pat na hin, themkhat hin sei ting phat chomcha sot lou ding. Hiche camp a hung ding ka kigotna a pat na hin, September a kamu hitan, Pathen lungset jal in, boina hahsatna umlou ding katao, katao jeng in kaloinu toh hin. Pathen lungsetna jal in, kahung lhung thei in, kahung lhun a le, in langa kakigel toh chun, akikhe tan, koimacha mi hung jouse hi, alhung masapen kahin lai a, Salngam toh keini hi, D Phailin a kakisuhto hon a, kahung masat pen hon pung khat masang, pung khat makhai tia kahung lhun hon tan. Kahung lhun hon a mi ahung jouse hi kavet le, kahet la um talou, in langa kahung kigel toh, kilou mong mong talou, katha se che, tha se che, se che jeng. Ihet kha koimacha la um talou. Kahet chu pastor pa toh laiya artist nu seh seh hi. Midang himhim chu kamu ang kamu kha lou. Ahivang Pathen lungset jal a ihung um u le. Masanga kahet ho sangin, nangho kangai thei jo tauvin. Kangam sung thei tauvin. Pathen jal in tahsa lam hijongle lhagao lam hijongle nop kasa in. Tu jonga kahung kigelna hi kei hi, pengthah ding kahi, huhhingna chang ding kahi tia hi kaloinu toh hin, kaloinu hi chapang cha ahin. Ahivanga chun ama hi lunggel thei tah ahin. Ha got in kahung kigot le Pathen in kataona sangin, kahung lhun in ha pat in, hiti chun hahsatna tamtah um jongle akithoh in Pathen jal in, tahsa lam hijongle lhagao lam hijongle nop akisa in akilolhing in. Tu hi kakile teng le, kipah tah a, lunglhaisel a kile ding kahi tan, kaboina jouse, kahahsatna jouse, hilai a hi umden ding ahi tan, hiche hi kalunga hi kaseidoh da got le tham seijin seijin ti khat hi ahung um jeh a chu, kakipah val jeh a chu, hichan chu them hih jongle kaga sei hin tin, nangho jong nakipah diu kahe in, aseinom soh kei nahi diu hin, ahivanga chu mihem hi iseinom vanga chu mi lah a idindoh teng le gel banga imacha kisei thei lou. Tu jong hin khat le khat kihou leu hen, ikipah nau ahilou le, ithanopna ho hi khat le khat kiseipeh to leu hen, isei chim thei lou ding ahi, ahivanga malanga hi dindoh teng le, ikipana hi deibang tah le, ahilouva le, chamkim lou tah a hi kiseidoh ji ahin. Hiche chu ahijeh a chu koimacha jong hi kipatdoh ding umlou hin tin, hijongle kipah soh kei uve, Pathen in ikikhen nung jongle, iumpiu henlang phat khat teng le, thil dang avang kati poi. Khat chu evangelist ham, khat chu pastor ham, ahilou le khat chu Pathen in eimangchau henlang mun khat na hin. Hitia hin tua eiho artist ho ahin, pastor ho ahin. Amaho bang hin eiho jong khat le khat ikisuhto teng u le, lhagao mangthai ho hiti hi man dingin Pathen in eiumpi cheh u henlang iumna mun jouse uva. Hiti chun ikimuto kit teng leu, tua bang hi talouva. Pathen thu jal a, ahilou le, eihon jong hitia lhagao mangthai ho mi imat theina diuvin Pathen in iumna cheh uva phatthei eiboh uvin tin damna eipe tauhen ti chu kaga seidoh hin tin, Kasei khel, kasei vam le lungset in kingaidam utin, kasei nom kei phat chan chu tante. Onesma ho la. Sir Ngam, na houlim lou ding ong. Tua hi gal khoh lai ta hi jona. Gal khoh mi thi le man lai tai hon Pathen ngailutna kou no i jao chona. Huhhing kou no. Hamphat chang nong pen chang hoi hi tiu hi ageldoh lou nom uva. Ageldoh lou nom u le na khut hung tung to diu va, thusei kipatna dingin. Now we start, i pat diu ahitai. From Miss na. Miss a kona i pat diu thu chu. Ageldoh lou um poi na. Ka kipah behseh jeng e. Hichu chi kipana thu chu sei diu ahi na. Ahile chi kipana thu chu leiset hinkho hi at the beginning, beginner a pat a i sim uva hinkho chu Satan toh kidou jing a i man u chu le na. Hichu lhagao a tahsa hung langdoh ta chu na. Gal in. Ka tha gam ding hi, ata hung hita chu na. Athal hung dingdoh ta. Ahivanga chu, ni tha ni ding chu ka ngai e, ka thi ni ding. Ka thi tokah chu me ka ne ding e, bu ka ne ding e, bu lei me lei bol te ngai na. Ahile cha cha mei changa chu kiven ngai chu na, prevent. Prevent kill is, ipi ti va. Khat um hi chu na. Va. Prevention is better than cure na. Hi na. Ani gel a chu thu poimo chu, ahivang chu ama chu na ni kilhen hi chu na. Kei vang chu ani a chu ka ja hi chu. Na mu mana chu gal in, noise tah a nan hou a, noise tah a nan bol tah tah louna dinga chu, nangma jong knowledge na nei chu la. Pathen a miten jong na. Satan o hi jo chu na le. Satan in, iti kibol ding chu nisea jen, at the beginning, beginner a pat a i jil uva pilhing chan i jil ho jouse chu, athu a atah a hung suhdoh ta, hung suhdoh ahile. Ka ni tha ni tokah chu ka hin na, ka hin ding ka ne ding ahi. Me lei ka bol ding, bu lei ka bol ding. Sum le pai kivat jong le ka kihol ding ahi chu hi na. Ahile nin tha got jong le ka kihinso ne da, na galmanchah kona ka kihinso ne da, athupi pen chu bunker na. Chu. Na lou laiya chu bunker na kisem ham? Na umna mun jouse chu bunker na kisem chu. Ahi chu bunker na kisem ding, gal thal, chempon an sa jong le na bunker chu phu lou de ka ti na. Thal an kap na, tu, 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 tang, pom jong, po, a tu ko ma cha gin le chun. But a khu lian la le bunker a chu nang chun nom ta ai, na kiti le kichai. A gin jo le, bunker a pa chu nang do na. Na bak na galmanchah ging thi u si pi ta. Ai ga kimet ai kihuai ni kile kichai. Pakai. Thanks to the Lord. Hi tho tho chu na. A sim a simple boi. Ai chu he. Nam na mun jouse chu bunker or roof na. Phatai kisem a jong le. Ahile guard chu stand chu ahilou le. Stand na manchah ho jouse chu ngaidam kipe thei jo na. Pathen in jong thanei na ipi dungjui uva chu. I gal chu i ngaidam jou ahile. Pathen in jong eiho suhkhel na i ngaidam le. I gal i ngaidam jou laise chu Pathen in jong eiho i ngaidam jou uva chu i hin hin jing diu. Hichu ngailut hinkho ahi. Achaina le, khang, tua hi khang, akhang level a chu sei ahile chu eiho hi kum 100 ihiu ahi na. Kum 100 khang ihin u ahin, kum 100 khang iman u ahin, kum 100 golvah ahin inei uva khang chu iman u ahin. Kum 1000 a lut di, kum 1000 a pat a chu tonsot. Kum 100 a pat a kum 1000 a pat a chu tonsot Pathen toh hinkhomna lenggam i lhun diu ahi chu. Hichu rotation a ta chu chuti chi na, pung a chi banga. Khang chu chuti chi hi phat chu. Cha chu eihon tanglou a Pathen koma kipa thu i sei jing diu chu ahi. Chule Pathen in eiho jouse, Pathen houchate ho jouse hi aphat cheh a kipa thu seina ngen chang eipeh diu jeh a chu na. Kipa thu i sei sei jing diu, Pathen thu a nunglou, Pathen douma bol ho jouse, settu jeh a chu hon kipa phattheina i mu jing diu, sei theina pha. Hichu kan seidoh nom ahi, ti jong chun, kipana kanei poi ti umlou jeh a chu, chu kakipapi ahi. Thanks to the Lord, ti jeh a chun, thanks to the Lord. Amen. Akit keng jong le. Akit teng jongle idam uva ahile. Chutobang kiloikhomna hun pha hi, phat le nikho Pathen in eipeh khom kit uva ahile, iman khom kit diu jong kinepna kahin phongdoh e. Ahile, kei kasei nom chan chu tai. Ipi dinga na jinei nailou ham? Jinei lou. Jinei lou. Jinei lou kiti chu, iti ahi, khang man dan hi na. Thil khat, mi khat in asei chu, golui tesipu khat in. Pengthah kiti chu kagel, kagel le chu. Tahsan hi chu na, tahsan pengthah chu ipi ham ti kagel gel le, kom sat tah kana gel e ti chu, hichu na kulpi chu, ana tehsetpi chu, hichu na. Kom sat pen agel a, ana tehsetpi chu, hichu. Tehsepu khat in, golui tehsepu khat in. Ahinla, only a few minute, minute khat kah thua ding. Second khat kah a na. Hetdoh jeng ding thu chu na. Chuchu te nung gei ana gelpi chu, ana gelpi chu. Hiche chu ana kulpi ahile, hiche nia ken hiche thu chu kahet na kageldoh nia pat a ken thu chu hiche. Hiche thupu hi. Aboncha geiya by heart kagel chu. Aboncha geiya by heart bu 66 by heart dinga kakisem a kagel gel le chu kum sot tah ana che lou. Oh. Nungah hilai che, nungah khat koma chu isim a ta chu tou tou le, nungah khat chu ahile, pat, ana tou ana sim tou le, chu kabol nge, chu kabol, abol kah chu. Ni thum chang ana che ta na. Ini a sim sim lai chu hi. Hichu kana kulpi e bou e. Achu, hichu kana kulpi ji chun kei kakisih deh poi. Thanks to the Lord, thou thou e. Ale ipi jeh a na. Kana kisim doh ji chun. Ale ipi jeh a mi jousen nang hi sir natiu ham? Sir. Sir hi, hiti ahi. Kanu le kapa. Kanu le kapa hin. Kanu kapa hi Pathen hou hi lhon chu ana. Holy Marriage a kicheng hon chu. Akhuti le amani hin. Chanu tampi le chapa tampi anei hinla chu chapa ni kahin u. Na, Satan gal a chu chapa thum ana thi. Nga ahin le tamtah la pasal la chu na. Nga chun Satan gal chu lal in. Nin kajou hon in, ajou teni chu tuni chan kahing hon in a. Ahile numei ho jong chu gup lang ahiuve, alal lal chu athi uve na. Satan gal hi chu. Tua chu Meitei gal hi ata chu Satan gal. Insunga chu idou lal pen Satan gal na. Insunga Satan gal lal lal chun hinna kipe. Ajou jou chu ihin hin jing u. Pathen koma kipa thu tanglou a kisei sei jing. Chu ahi bouve. Ahile, hiche la chun, numei ho hin, Satan gal hi pasal sangin numei hon ajou jon ahi. Jalhang jon ahi piu chu la nungah ho. Second gal natim. Satan gal natim. Satan gal, sitna gal chu. Diabol gal tiu te na. Satan iti le nahethei pouve. Diabol. Diabol na. Gitlou phatmo gal chu, phat gal a ibol ahile, kibolpi ahile, numei ho chu hat jo hi chu pasal ho sanga. Sir nakiti lona pa. Achu pa, numei ho jong chu title chu, jalhang jona title nachan u chu la na, ahi chu. Pasal ho kithi thi jing chu, ni bou kahin u ahi. Ahile ni hing la chu, sopi numei gup ho chun, jia nei so keu, sopi pasal in, upa nung a kinei le, kachanga hi, kanu le kapa kom le, amaho jouse koma chu kakigol lhan le. Achaina hin, amaho jouse chun, cha numei pasal tampi in hin amaho jouse chun. Alah uva chu, bel, chi ngai ta chu na. Nu langa pu ti ho kangai uve tile, kanu le kapa chun, boi nang chi tang. Chi ahile, abon chi kahe poi, he poi, he poi tiu le. Ajona chu, pu hina title chu kipola lou va. Ha hi jona, thu in jou lou, kichapang nalai hi a chu. Chu. Ahile kagel, hiche title hi kisemang le. Nu le pa kom kachi kit talou le, nachi ding le. Ahile, Paite, Tangkhul gal lam le ching le na tute kakihui. Kakihui don ahi chu. Ahi chu tute la ngan chang le hepu, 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 chuti hi jing. Apu title chu nu le pa nei dalha nung gei uva hi. Midang kipe thei talou chu na. Ajo jo na chu. Midang pe thei lou title khat ana hi ta chu. Kanu le kapa title chu. Ahile, avil pen a chu kei kahi. Tute ho jouse na. Chia chu, tute hon hepu, hepu tiu chu. A value chu atah tah a ngen chi lhingset a kei chunga hung chu phat na chu midang ka pe thei lou thu ahi phat na chu Sangam tia ka min vo ahi. Tute ho jal a ka min vo thu ahi bou ve. Na tute hon he pu, he pu na tiu chu akhel theina ding uva chu Sir joh na kiminsah dan chu na. Oh, Bible hi ijat na baihat nam le? Ijat na baihat tam le Bible? Bible ho. Ka baihat chang. Bu 66 hi phat tah ka kisim chu. Chang khat sese ka baihat e. Iti chan, te liu a. Te liu a Bible baihat. Te liu a sam kang liu a kisim chu, ka sam jong chu rong kinu hi nalai na. Christa toh kang kideh hon le. Na sam jong na kansa na vamsah thei poi te. Am tro, Chris, my good friend. Gavamsa gasansa mong mong te kan kansa masa pen a bana. Akhu chu a chu he pu title chu kilom ta, kilom ta. A kilom ta. Na. A phai, a kilom lou na gasansa kin, gasansa kin, a kilom ta poi. Na sam a san ta. Vamsa kan vamsa kin le as. Anal mong mong e. Suit tie bol in. Hoiya suit tie ka bol le mi nungah atam dang thi ta ding a. Mi thina ding chu bol pou te. Just simple dress na. Chu kin e. Ole, akhuti le achaina ding in na, question khat. A point bou bou sei lang na, a bul a pat hin sei lou in na. Tua hi ji nei ding na gel am? Ka gel e, nungah khat toh Pathen loupina ding ahile na. Phatechan, eini dinkhom banga hi, Pathen houmai chan thina hi na. Eini dinkhom banga hi, ka ji ding nu mong mong ta chun na. All of the pastor, reverend, the great Sal ho jouse chu na. Holy houbung meeting kihou jouse anga chu Pathen loupina dinga na. Ka ngai ta ka lungset ta. Ele nungah na hol lou ong. Ka kichenpi ding nu nungah thengsel tu chun na. Tia hi dinkhom a kichenna program chu Pathen mina, Pathen loupina dinga loupi tah a bol ding chu ka lung ahi. Na kigot got na lama na te. Ka kigot, phatah ka kigot. Dongma na nei em tua hi? Dongma chu Pathen ka ngansi jeng ahi chu. Dongma nei lou ahi ti na ji nei ding nau. Pathen in ama toh kicheng u na ji ding phat le tan gun ni ni chu. Yes, I'm going to ready hi kit jeng na. Ata hi chu chu hi jeng le ka ti le chu. Kipa um e. Dongma khel a chu ka ngai pen chu chu chena chu gol le Bible ahi. Kipa piu te. Okay. Ala, china ding chu. Bible hi chana sa kisim sima. Chang khat sese kibaihat. Ka kibaihat chu hin seidoh inge na. Sei o, sei o. Rom mite henga solchah Paul lekhathot. Bung 10 chang 13. Koi hile, hu, Pakai mina tao chan chu huhhinga um ding ahi. Hicheng lele chu kan hedoh e. Kum ijat na pha a pat na nan sim pan tam Bible? Kum hi le, yes. Ka sim pat ni chu beginner. Sunday school ka kai ni a pat chu hitai. Sunday school admission ka kibol a ka kai pat ni a pat chu ahi. Hichan. Kum 3 ka hi a pat ahi kan sim pan ahi ta chu. Bible hijat hi sim baihat na, ban le ji nei ding na kigot na, tua hi khat na baihat tai na. Ai, ha sim mai o, hung pon thon lang. Nungah hoi tah Pathen in na hin pin tin, marriage hin bol in lang na. Keiho jong la san in kou tau a. Okay, thank you, miss. Kipa um in Sir Ngam hi, pachat um lheh jing in active tah in na, lam ding ti jong le lam in, thusei sah ding ti jong le, eiho chu sei ding kahe poi ti le kichai jing hi ma chu, atin toh le sei ding um jing hi na. Tuhin, nilhah phat le hin program a chu eiho min jao um a. Eiho phat um a. Campers ho phat akiti na. Hiche phat le hin Bible chang ni, house khat nin khat khat na kiging utin. Akibang lou na. Jacob hon khat hin kilhen uvo. Akhuti le ken kan sei ding tam. He, tu chunga i sim ho bou kati he. Tu chunga i sim ho lah a na. Jacob hon a. Galatia bung 1, bung 5 chang 1. Galatia bung 5 hin tin, Noah ho chu na, Ephesi bung 2 chang 8. Aban le, Onesimus ho chu, Onesimus ho di chu, John bung 3 chang 16. Anop nop kan peh nei ve. Chuchu na, an jo phat teng le, a group group ma jong, mi i kikhop khom phat dan hin, ahilou le na ginau ham hoilai ham khat na kisukhom un lang sim to. Nangma ma in na het dan cheh uva nan sei phat u le, angah na ding, haihu lah na ding ti ho, na kitu ji lou u hi na. Hicheng thum chu nilhah phat le sim u tin, aban le la khat na sao te na. Ipi pen sah diu ham. Itu chunga i jil ho, kei dingin Pakai aphai ham, kei thouvin chinge. Kei dingin Pakai aphai ti sisin. Phat dom teu. Ala kei thouvin. Hidei ho chum chi he na. Chu la la chun. Lapi chu, mipin jong i sah thei u hin na. Lapi pen chu mipi sah dingin koi u tin, aban le, tuni, leiset nopsahna hol in ti chu na, kei thouvin chinge. Ti chu na kiging u te. Ya, tuhin, i bon uvin Pakai minin ana ding u te le. One, two, three, sing. I thai bol mai mai lou, i cho, i thau, i pi ngai chu na. Ti lou a na ka tau te he, action ti bang a chu. Exercise na khat vei toh kan sei dungjuiyin bol tho. One, two, three, C O C O N. Ako to. U T. Ale. Langsai hung kit u te. Masanga hung kimal le chule lau di di jing na. Langkhat na. Langkhat. Ele. Tu class chu mi ho sa na, Jacob ho jong ko mama, Onesimus ho jong. Khom thei. Hijongle. Hallelujah. Khatvei sa ho teu le. One, two, three. Hallelujah. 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 Tuhin i thil ga bol ka pai na, na lung pai thil ai ka kai ka bol ni thil bol bol. Hallelujah. Thil ai ka sep khat ta bol. Na le one, two, three. Hallelujah. Hallelujah. Ba hi, kilam le, kilem de, tan de na. Jacob House langa na. An sa ba le si bol chu na kai bol lo ha. Ha? Bol lo na. Ala khat na ti chu. Kibol lo. Tua ten kibol he ti ve lang na bol. Hallelujah chu na sei ha. Nge le lang khat a jong bol kit u te. One, two, three. Hallelujah. Amen to. Hallelujah. Amen to. Hallelujah. Peter, nung kai na. Ha? Ahutile, tuhin, mi phalou. Chu Jacob House langa leader pa toh assistant pa hung potdoh na. Chan ding hon ta. Nangni nang ding hon ding hi chila. Ipo chi ke bai lang su ke ding chu. Nangnin, are you ready? Ding hon ta le. One, two, three. Are you ready? Palaya, kikaptona lang, mi kigalna muna mi pe, mo pe, pe, mo ta kinau. Ka khut hin pe kit lou na, ni jong kitoh chet in sei hon ta. Ka kigin tauvam hin ti hon le na. One, two, three. Na kigin tauvam? Music. Ele, chi man tau le. Thim hata. Ele, la, thim hi ho tu he, ole dan. Tun, Noah te ni ko le. Abana hi, Bhaga. Bhaga, Bhaga. Chu, aban bana na, an yen ya yen. Bhaga, Bhaga. Ele, na kigin tauvam tu le na. One, two, three. Na kigin tauvam? be u te. Thim hon na. Ole, house leader teni ching hon ta ole. Bana, ole sanga. Teni hung hon lang, backing melodies in my heart. Nangin, are you ready? One, two, three. Are you ready? English pao het tham si wai si na ha. Ele, chihon tao le, audience pa le dal te ni. Tua hi ipi kiva ta, my name is so and so. Tua hi na, ti bol te. My name is so and so, lamjai khat le. A houlim nom um am? Ha? I sa tu chu. Kami chu last pen pen la te na. I lal, neo khat ki relax tha le, a si chu sao be se i lal ba tu hin. Lasa nom um am le? Sa tu ham, lasa nom um am? Au ma le na ki bu tin, hai le, tu hin. I lam ba lo, na lam u tin. Tua hi, ken ni, au sa da mi kan select ni, tua hi, a dit tin o. Noah House langa kan vet de, a kisial sial ka ko de. E pa nang ko, sa ko ka ma chu. Nang i. Kan vet na, ka sun sun kan ko he o. Audience ma langa. Last line a jin sang khat a pa jong ka le. Pa le, Jacob House langa. Ha? Last line a middle. Kal to se tam ko. Line khat in ding ko mu te na. Kai ko ka ding na ke. At last, a chuk pe pe na in ding ko. My name is so and so, so in na chuna. Kikhin jat le kikhin bom sa. Amaho nangho nan vet diu he. Mete nung lau lo. Nangho nangho nan vet diu, amaho nangho nan vet diu he koi na. He dan dan bai la tu den. Na kigin tau vam ti ana sam u te na. One, two, three. Na kigin tau vam. Hele, la ma ma. Hi ka. Rose pa hi them pe na. Nu ma la nu te ho, koi hi them pe nu ba. Nu te a tu ni, Jacob House ko. Koi, Jacob House ho, select moving. Ko pe pe te, chita ko le. Tua ila pe do la, cha chu lu ka ho na, ka thim sei ti e, cha chu cha san bo ko he. Ila ta pa. Bo cha min, Pakai min in. Pakai min kan ti phat le bol, Jesu min chang lou a bol lou te ole. Jesu min in na tung tung ga khu lu go. La to ta mo le. Bol ke ka to go. Ka tung tung, ka la to ABCC to go, so sei lo. Jesu min in na to ta mo le. Jesu min in na lu ga ki khu lu go. Jesu min in na to mo le. Jesu min in na keng pha mo ga thang ve na. Na khu mo. Khu phang phang sa to. No a o le ka chai liu ta ni. Ai le Jesu min in ding sa lu de. Jesu min in la mo te. Na ta mo. Alam mo. Ai, alam. Sa lu ko na dai lo. Jesu minin ka tao. Tuchung camp hi ka phatchompi thou e ti sese na ka lam ko e. Aphatchom lou lou na, ipi lam pang a phatchompi ham. Lam lam ham. Bible sim ham. Lasa ham, ahilou le Pathen thu a phatchom ham. Ahile jingkah tho a phatchom ham. Bu neh langa phatchom jong na. Jing, tuni jan wala, tuni jan hi kikop le achaina ding ahitan. Hatah in, panin hung pang u te na, apat na ngai sei ko bong chun, keima hunga, abep bep ma kile ho hi, avangse pen e ti chu na. Keima hunga nikho hijat hung kisudoh na, abep bep ma kile kha ding ho hi, tisa um pen ahin, chuteng le i inkote uva dinga jong dei umlou pen ahi na. Kinep mi, insung mite i kineppi nau sanga hoi jo le, ahilou le, phachom jo a i kile u le, mi vangpha, phatcha a Pathen hol i sei tau chu na. Jam lah lah a, chonset, thil phalou ho dalha a, Pathen angsun vel a jam ho chu, ajam lah lah a vangpha pen hi ve ti chu na. Tua chonset in, eiho hi, i dal le leu leu, eiho jong i dal lut jing u na. Ala thu diau kovin, Pathen ana vahchoi khom u te. Leiset khosa hona. Leiset khosa hona. Hallelujah. Amen. Aman phat tuni le hoi dan a ngai pouve na, eihon jong dan a pou ti o. Kipa umin, phat chomcha tu chunga i kimanchahna ho, kei jong numei hi kati mol tah hi jongleng, ngansena kachan dungjui chu thep le thep lou thu um talou a chu, lamkai ho, speaker teni a kona ngansena kachan dungjui a chu kajo thei le, kabol thei kham kham a camp director kahin pu ahin na, nangho toubah a jong kaseidoh jong tampi um din, hijongle. Pate ho hihen lang, gollhang ho hijongle, kinuisena ahilou a le, ipi ham, i kichapang bol e, tia gel lou hila, bol u te, iti tu thanom tah a i bolpi uva, sao te, ti le sao uva, lam u te, ti le i lam uva, hiche hin i camp u ngailut huhhing camp ti hi aphondoh a, eiho jouse kingailu tah a, kei achapang pen, imacha hilou pen thu a i nunu hi, Pathen jal ahi jeh in nangho jouse jal in Pathen kathangvah e. Pakai min in i bonchauvin ana tou u te le. Noah House langa pate khat in phat chomcha hin mang intin, aman chai chai le ama mama in i lhadohna ding u le i an nehna ding uva taona in manpeh diu ahi o. Tun ama phat napeh u te. Atop nai toh lhana, tun kikhen leu hen nilhah phat teng le camper hon phat in i man ta, i mu talou diu ahi. Hijeh a chu, phat chomcha ojapi koma kahin thum ahin. Themlou tah kahin sei ding ahin, phat chomcha. Tuni camp uva hi i vetna hile, ni nga, ni gup, ni sagi langpi hi kiloikhom hitauvin. Adeh a camper chankhompi ho, tu atop ni chan geiya, tuni phat chan gei, tu phat chan geiya, jaolhung jouse, kaloi kagol te ho jouse jong kipa thu kahin seiyin. Chukit teng le, nilhah teng le hin, kipa thu seina ahilou le phat te ho eihon i mu talou diu ahi jeh in. I kipa ahile, i khot beh ding ahin na. I kipa le, i kipa thu sei ding ahin. Ale, akipah lou ngam ihi diu ve o kati le. Akipah lou koima um kit pouvin. Ahile apoimo pen tah kagel chu, lai muna, eiho sang sang a fel jona. Eiho sang sang program a, gim le chol a, eihin khohsah u, eihin puihoi uva, i vet a hile. Camp committee ho ahin, chukit teng le amaho um hile amaho chu kipa thu seiuvin. Hitabang program te ahin gon uva, hun hahsa lai tah a, hitabang ngailutna huhhingna camp, eiho khohsahna jal a, hitabang program ahin gon uva, chukit teng le speaker le team ho ahin, adeh a vahchoi lasa ho hoi le, laiya, ojapi Chongboi ahin, amani chunga, amasapen in amani chunga jong adeh in kipa thu i phong uvin na. Vahchoi la ngai tah tah i sahpeh uvin khobana, ojapi Chongboi bang hi. Agim a gim diu ahin. Action la tho a, action la hila, Bible chang tho a, Bible chang hila, ei lamkai u ahin. Hitabang fel tah ojapi nei khah u hi. I kipah lheh jeng uvin na. Eihon thilpeh nei jou pouvin. Bank, ana bank na hitang uva. Ajou phat le special clap i peh diu chu. Iti ham nungah lang thu kisei le gollhang lang diu a fel diu jiu uvin. Ahi pen ahile. I kipah nau asangin amani chunga jong, thilpeh ima i nei jou pouvin. Pathen in athilpha bolnau le, anei sunsun a nungah khangdong laiya Pathen vahchoi la sah a, akimanchah nau le Pathen in phatthei boh hon in tin, hin mangcha jing hon in ti chu Pathen mina i taonau le, i tepnau hi pen in a. Kipa umin, ahile, ojapi ho hoi hi umlou jeh in hijongle ama aloinu Chongboi umin na. Vahchoi la ngai tah tah i sahpeh uva, hibanga camp director la i panpi u hinalai. Hitabanga ei khohsah u ho hoi le Chongboi a dingin special clap chu thum vei kijom a i beh diu ve o. Ahi chu camper hon kan present nau hi Miss, hijeh chun i kipa vetsahna in, special clap chu i bonchauva camper ho ding u te na, kipana jal uvin na. Khat ni thum kan ti teng le thum vei kijom in ana pe u ti ve o. Oja Piang lungset in dinpi uvo. Kan pi, campers hon, tu chunga campers hon ngailut tah a nei lamkai uva nei hilna ho hi keihon peh jou ima kanei pouvin, Pathen in phattheina boh in tin, ti chu ka taonau le ka kipanau ahi na. Kipa vetsahna in na kipa le khut beng in ti hi bang chun, khut beng hi kipa thu kan pehnau le kan bolnau sang pen hi ding ahi o. Ale, khatvei, thumvei kijom in na pe u tin na, hilou teng le tou tin, ale khat ni thum kan ti a khut beng u te o, i kipa vetsahna in. Khat, ni, thum. Jeng kipa me tou tau te. Ajou khat le ka camper chan khompi hon. Na ki oja pu sei nei ti hi uva na. Oja pi na bol bang bang, oja pi na bol bang bang nei bolsah uve ti hi be uva. I sei banga tuni a kipa thu i sei lou uva ahile, nilhah kikhom leu hen. Oja teni chunga, oja pi le aloinu chunga kipa thu adi a i sei jou lou diu hin na. Committee lang ho chun nilhah teng le program mang uvin tin amahon, ipi ham, phat ahin tamjo in lah diu, special team a chu, special team tin. Eiho phat na, eiho phat mun a chu eihon vahchoi la ham, ipi ham present i bol diu chu hung bou dei tan. Kipa vetsahna a chu, oja pi Chongboi koma phat chom la kan thum ahin, sei them lou sa chop lou ba kan sei hin na. Adia tu chunga campers ho, keima ima kahi pon, kipa umin, khangdong cha cha, hung kisei lang ahan ka bang jeng in na. Ahinla, kei khangol, tile abana naote ho, nahiuvin khangthah tampi na um uvin, speaker pa le lamkai oja hon jong tampi hil tauvin. Hiche in lam lhun teng u jongle, pan la thah a, Jesu Christa dinga kahinna ahilou le, katoh thei tong tang ite kilhan bang uvin, pan la jom jing te ti chu kan, kei jong avel a kaloi chan khompi a kan tilkhou na hin tin, phat hi hom tho um tan, thusei jong kathem pon, ahinla. Tu chung kei jong hi khelna, phat chom kan sei ding hi o. Tu chung kei jong hi, hilai ngailut huhhingna camp hi, phunkim nilhah kasei bang chun, oja pi Chongboi hin YouTube a kona, an seina pen kana mu in kei jong a date le time chu kana melchih in. Hiti jeh a kei keima kanomna tang kalsong kahi in, nilhah khat oja teni, speaker teni room a kagalut in, kei jong houlim kaganei in, ti chun kan houlim khom uvin. Pathen a kona kei jong lunggel kikhelna le lunggel kisihna hi kidang tah a Pathen lhagao in eipol e ti chu. Kei jong ka camper chan khompi ho le, pastor chan, pastor te ho ahin, councillor te ho ahin, oja pi ahin. Pathen a kona kikhelna le pengthahna le ipi ham mabana, hinkho mang, hinkho phalam hin mang dinga kei jong, kakitep ma bangin kahin jom jou thei a, kaloi kapai te hon jong nakitepna banga nahin molso diu hi Pathen deilam ahin, tu chung Elvis, Pu Elvis ahin ama umlou kan sei ta ding le. Ama kangaisang dan dan lamdang ahin. Kihansahna louvin, oi, neo lai a bang chu ama la ho bang hi. Kana mo dei jeng hi. Asetna kasei pon. O he Chongboi ti ho kithan lai dei dei ho ai. Guitar kipen nunga he lai hinkho na kimang ji hin. Ti po chu. Hinkho na kimang ahin. Ahinla tu chunga hin camp a hin i vetna kit a le gospel la a testimony la isah ni lhau chun na. Lamdang tah in kalungthim a Pathen lhagao eipol in. Ama kangaisang na ban di ji le chun. Ama noiya, ama le a team ho, ama le a team ho lamkaina noi lai Jacob taona mol a Pathen a huhhingna kakisan thei tah jeh in Pathen min kathangvah in avel in Pathen kakipa thu kasei ahi. Ahi chu keiman phat chomcha kahin manna hin tin ama um hih jongle Pathen min in ama le a team, a team kati teng le ama ahin, councillor pa ahin, oja pi le, oja pi teni ahin na. Ama le team kati teng le amaho ahi jeng in na. Amaho jouse chunga Pathen min kipa thu sangtah kahin sei ahi. Hijong phat chomcha kahin man thei in sei khel lou um a le kingaidam iti uve na. Hun le phat akino tah jeh in, keiman Pathen henga taona in mang katin, jui phat chaina tan tile, na mi sing un lang. Loupi pen, hatchungnung pen ka Pathen, Hepa na phattheibohna kachang uvin. Tuni nangma cholngah ni thengte ho Hepa phat chomcha kahin mankhom sung uva Hepa. Jingkah program te ho mang jou a Hepa, tahsa an te ho ne jou a, hinkho kaman nung uva tua Hepa sun program a hi. Nangma thu le la a kakihil nau le Pa, nangma thu le la a vahchoi la kasah khom te ho, phat te ho Pa, tu phat na hin chai ding kahi tauvin Hepa. Kahin chai jong leng Pa, tua hi hin kilha ong ding kahiuvin. Kamaban uva Hepa, neh le chah ahin, ijakai kakimanchah program te jouse nakhut theng in nangman neipi uvin lang Hepa. Nilhah phat pha Hepa, nathu hin kisei ding te ho, keiho dinga aphalam a ahilou le Hepa, kisemthahna thei ding ahilou le Pa, keima dinga thupha le thuhoi a kakilah theina ding uvin Hepa. Nathusei ding speaker le team te hon mangchan lang, mipi campers ho keiho kaboncha nangman neimangcha un tin kamaban diu nakhut nalhan nahin kataovin kahi. Mihem hin jal a seikhel le bolkhel um inte Hepa, jouse nangman neingaidam un tin. Napanpina thumin ka Pakai Jesu min in hin kahung taovin kahi. Amen. First Corinth bung 10 chang 31 sei vai ve ute, ding ute. Jacob ho, one, two, three.